Ngopi sih Kang, ngopi iki wis ana kopi. Oke, 85 penonton tuh. Toh langsung dapat toh teman-teman. Aku tuh di sini tuh langsung mendapatkan ikan uceng ya teman-teman. Roti campur Royco. Enggak, kalau aku roti campur kuning telur ya teman-teman. Enggak pernah pakai Royco ya. Tuh baru mulai loh teman-teman ya Allah. Hmm. Bentar aku mau kasih air dulu teman-teman. Ya Allah.